America wona la yi danzo ba mi age egbeto gomo metoto gbe akoso adenle emelete fe ya kle mi da o kagbo mi le egoma jege aponu chu mi apo de kono mi apo jojo banya o na mi ti po mi o ka mi manya o ke mi se mi ba si de edefo pere mi antile ntila kle bogboma ala ba mi aso no chu mi anu e ogbo no nya adidoi asima tu no mi eji no gacho ga puye ma bada snaga adre plafa jagbagba ba amade ke mese wona ya ko nkokpo mo po wona ya po jagbagba na yo ama alabana adame ne be de comme so penye ya tane tikpo be wapo mi ne be nukpo mo la magbo alo television la magbo a amane tikpo be ya ide Facebook wa Deepan Africa TV alo wa ide YouTube no wa Deepan Africa TV alo Edem Akoso wana wakatan leji mi tepe ya ele tepe mazom live yo be live mienu gade usroge egba cho wana yo me yi na ma kemienu fuga cho mi afa nano ikemi sepo voa manye nene matututu anualo be bi nyebe leke wo cho hele mi dawule nu mo me gbage na mi egba alebe mi asro nu gade wo cho anu mawunti egba me dakpo manyagbo na amesia me veveto ameyo pe na remianti le eganya ogoma uwebe wana etenle ejijema yewa ma wona yira wo kata egba le mi afa nu sosro ma minu fugacho mi afa subo haro mi se churchi ka wo na be ARS dodo to haro losi leleti ato nke me mi gerofia manu fugacho dodo mounti alaba mi okata mi atikpo be mi anotefema alaba wo fa nu sosro kplo fa nu nya kplo nu yokata leji gele fe ya kplo fe ke bona ikenye ya fufu yokata zozo gele fe ya ma mi nu fugacho enu mounti egba mele ba bia gero bia ga mi daw akude gbogboglo yo ke gblo mi le ke yehowa ma wo hehema gbogbogbo kai wo cho wo hehema ye susukata gbogboglo va sogbo gbogbo ala Kristo to ha ofie mo ekeji gbogboglo to heva hehema leke wo cho hele le de kono to gbo alo le nya tefema leke gbogboglo wo ha fi heva hehema egba ye nana maka mi anu fogacho na no ike mi sepo vo mi me dutu na anu tututu dofa de ke yo be shombet for dofa onye dofa ike cho amitata lo amisisi ade ike mi na be domi ya menye de ko choko ha wo domi ya wo yo na be shombet ultimate ye na maka ike wo de ofa dama wo yo na be shombet hair food
anu de kai jojom egbanye be na mi choko mi be gbogbo le fu dem na mi manya no si anu ye gbogbo enye gbogbo modo ikemi lele mo anu yo we be mi o nchuo mi gbojo egba ikene mi gera ba oji a ozu onyi fafa na mi soro wa odumoto aro nye tamobubu ye edewa onye de determinti ikeme vale eva do frevoile gbegbe bena nye nchuo le bena wodo sese afi na tanko ike dugemi ala tava we be mi nchuo mi va do afo mo vo ade diva te mianchi tane nu mo va jijem na mi la bajiwa mi no mi aroko blebe gbogbo le fu dem na mi gbogbo le fu dem na mi be nye nchu kra meten le do mo menye de sia de nye gbogbo ye menye de sia de nye dole lo na nye nchu le tamo bubu ye de determinti le fu dem na wa meten sare ke duge na ke awala bajiwa de susumata na nye nchu ye na chu do fe ba do afemo kwa amisisi o kata la si wala ba na tasi alu na kufu amisisi mo dare tefe ade alebe domi ke wo chove nye shombet ontimeta na nye wa misisi esi ayi na nye be na le shivo e na nyi mroge le araba fufu blato 30 minutes magba akpokpogbe edide me vie alebe ngu se to araba do me na nye be na bi ya odoa edowoge adu alaba ultimate ya moglobe efato e wo cho he wonu makuku ha fo ultimate ya wo we bo so klemi apentila alaba ne le zama mo gbaba de funa wo echo ultimate ya esia ya ne kwa ofovu wo chacham avululu arekemele mo yivo be salunka avu soso manye Kia kple Toyota avu ma ye zamo le cho he amashi o jirami ne ide amashi jirapo abe amu le suhwa ya be de pobe toniki le ide tepan ne kpoge ne ide tepere sia de ko la machijirama ne ya ne le domi ke mo le be shombet ultimate akpoge ye ne make nyonu aru ha lia ukpo na be no mo yo fosoro gbantu na no hehem de megbe ala be ke nyonu woda eda no wa egbotiti egameli waga onka aga woda bubu ta ewebe ka frazi gbozie to abebe ma damage ado no na edam yike na nyebe hem favor na mro nyonu pa hajia wo ba no bebe ma to gbisa ewebe ntwaro no sisim dalo usoro ugbo aha alebe enu hia gafufu ye makonye be shombet to cho edam demi ko be shombet hair food shombet hair food jababa be ne wova na silo udam ne dangengem amu ofe dangena no sim amu ofe madame le etamena no zam ofe kapo jesi ke na to ayo toji nenye be ne dibi ya dokaklo ajra amachi yele gbogbo susume alo ya ple de kwaza ofe kapo jesi eya enye 0243 alo ofe kapo jesi enye le enpo malo tv 0243 648579 0243 648579 0243 648579 ofa macho eli ham eya nye sweto ikeleme eya nye ontimenta lulu to ikeleme nye ya ye na make ofa damedemia yikenye shombet head fooder eya enye ya jagbagba edene no afome na o alebe viwo ike gbona wano sim alebe ofa da na no be yevu ofa edana ofa kafoje sinye 0243 648579 mida okagbo bida okagbo bonu fo mtu domi anti nye pondu ko Nigeria nya na bi ejugba na mi pagba lo ton to blibo koge malana eta ya mokokom na egbanye ya kanya da totoge awe ya nye domi kan na bi afole vamo oklo le vamo na si kama ga agbegbo ya nye da medemi nye ya ta ya hameji makoya hana akpe aha ma wona yire ewola oga funu osogbo we ha do hi ke amare le pon fi amara ta ba biawo ultimate domia eya nye sweto nye ya tameji makoya ha kokpina mazraga na mi akpe kaka bida okagbo egba beje mi aje gome alabe hafi mi ya na jebo be na amade na nuwe ke me dak be na mama wa etwa me kai bia magale pepere hu woga na wo Beatrice Akakpo nana mi 5 CDs ni chokosera eva mi mete yonko Matilda Dokpo nana mi 21 CDs Efokweku Sogbo 20 CDs ni chokosera eva ye na makanye miafo alo Mr Kennedy kele to palime nana mi 30 CDs Efo Nicholas do meto gadagbi
ye ne tso aplawi vie fe nanami 31 Ghana cedis di chokosra eva ye mi ato ike amowo jego mo kosra e ma odo mo taro nye efo David ameteku ike le xoxo e odo fe nye palomoto nanami 10 Ghana cedis ye na makenye Victor Jongo 20 cedis ye nanami ye mi ano ike yo na be Faustina Ajobe mega ike le xoxo by plan 50 cedis ye nanami efo Kumuzi Frank 25 cedis ye mi atogbi o kata fe togbi Linus do vojogbe ye kecho alakple voanel amasama 21 cedis ye nanami afo Frank Kumuzi echo angrowe ye nanama kemi afo Promise Abonkra ye kecho dabala odo fenye oga abo electricals nanami 15 Ghana cedis ye nanama kenye afo George Gasoe afo George Gasoe ikechu tefe iko na be today kofe va banya be me fe fakwe vigigi na nya aha na mi 10 cedis egba ye afo Jupiter miato Jupiter kodo na mi 50 cedis ye afo Theophilus asamenu na mi 80 Ghana cedis ye mieno iko na be Mrs. Kachu ikamegere yo na be Mama Vic ikele gbajama na mi 10 cedis Ismon Nature na mi 10 Ghana cedis azon a ovumo na mi egba medibo ha ne pere mi anti gba alebe tefe ya vava na no boboe na mo chukwa mato yo mi da oboboe ede tem bia mo wie mi da na to na ndeka ne sesesese mi gabe kwekove wodo ku benyi choko sira evai bokpo bida bebe miige mieva mi da ogbola fam mi unto va kwe kofa do fa bokpo be kosire be am sese fo mebe eje gomata elegiige bidawo bidawo kagbo ke Yehowa mo wo hema gbogbolo ka ko wo hema mawo be ya wo hema gbere ka ko la be hema hire ka ko mawo Germany oui, Gold Coast, alors Ghana, oui, le cas qu'on y a. So, ayo waga bereka ko do kokowe. Be ha do yen ba adagana. Egbe ke ma ko wo heka ma yen adagana. Sikanya gba fa agun. Gbogbo ma galia. Ali. Mi zam gbogbo. Kale ke wa fi gbogbo ba so gbogba. Ni ezo yen ba de. Gbogbo reka ko kokowe. Na po na ne zo mfifia. Akoba fao kla amayibo du hakatanji va yipo. Okay. Soviet Union. Yeah. Sovieto. Yeah. Akoba over di dare go ta fifia ba yeswa ha amayibo. Yeah. Vovo amayibo ha o no magba yi o de madadam de go ta fifia. Mie va we wonuma. Maya tu buat kau. Alaba iya mamie wonuma. Beto ma sobo aba ale fifi beto sobo fifi mi 8 billion 8.4 billion. Yeah. Iya beto fo mala ni banji fifi. Aka ye maya beto ma sobo. Aka beto va boso ma gbogbo de ka ku noyi. Negara bau kata magba. Apa bala o magba. Yevu unto ha o dia rasa ba yo manya fikir ba tu. Afiva denu bau kata mu. Meu so meu yevu o gada gbogbo linguista. O kata o ba yo manya fikir ba tu. Afiva gada denu bau kata malai banju. Now, so you might betul fufuru kefua. Bano bau tiga kai betul kakam so fiao la marejo so afi 100 kilometers away. Vers la fibubu. Vers la fibubu. Gbogbo ha o la fi aboji o nontia. O jof mako gbogbo ha ashirika na nonti kaka. Mi va jo yen ba betul kakara ni wajia. Gbogbo hanya mau fa gbala ni wo magba. Eu ko nan kon wo wi.
Gake wodzo va yi teƒe bubu wo kakam ʋu kekeke ne woke ɖe nane ŋuti aleke yi ke gbegbɔgblɔ hã wokɔ tso ŋkɔ nɛ le gɔmedzedze afi ya wotsoa wo ŋutɔ wotsɔ ŋkɔ ne nua mawo ƒe gbegbɔgblɔ le afi eye wodzo 1000 kilometers away gbe hã le wotsɔ ne tso ŋkɔ ne nua afi ya megale afi ma o eye wokpɔ nane wokpɔ o nu ke ye la be nu yeye wo dodom ɖe anyigba dzi sia yi eye wokpɔ nua wo ŋutɔ wotso ŋkɔ ne sebe emɔ yi dzi woto hafi ke ɖe nu ma ntia wozana numɔ tɔgbi ɖe atsɔ ŋkɔ na nua le wo ɖo wotso ŋkɔ ne nua ŋkɔ ya wotsɔ ne megasɔ kple mawu ƒe ŋkɔ yi ƒe ŋkɔ he le afi wo dzi o gake gbegbɔgblɔ wo kaka mina be egbe ɖe sia ɖe wo ŋutɔ ne kpɔ va wo ŋutɔ ŋkɔ ɖe le nuwo si gake ne va ke ɖe ŋuti le mawu ƒe gbea ma ne ge ɖe scientific language ma ʋegbe wotsɔ ne tso ŋkɔ ne nuwo katã le anyigba dzi miebe bose botani bodi ekpe ake gbe bubuwo meyi be bodi o ne gbewo katã kɔle be body mie do ka kpli he no ŋuti ʋu akpɔ be ʋegbe le megbe ne gbegbɔgblɔwo katã mie be ni ne gbewo ke ne ge ɖe Israelviwo gbɔ particularly Israelviwo nɔ mia ŋuti le tso Babylon wo kekeke va eye mi gava Egypt hã wo gava nɔ mia ŋuti so ne ge ɖe Israel gbe ma abe mie be zubawo ti Israelviwo be Zebaot mie be Zioni wo be Zion mie be Nutanyahu wo be Netanyahu so akpɔ be me wo nɔ mia ŋuti close wo keke míaƒe gbatsiwo ƒe gba me ne gage ɖe Britishawo gbɔ wo hã Britishawo míawoe tu aŋlɔ eva zɔ Anglo lodonu va zɔ London so ne ge ɖe Britishawo ƒe English language ma ƒegbe sɔsɔsɔsɔsɔ anatomy nua ƒe anatome enua ƒe anatome wo be analyse ni zoologo va zɔ zoology econom va zɔ economy ecologo va zɔ ecology funum va zɔ funeral so ebo na ka funu me mi gblɔ be funu ye ke nye ku ya va zɔ funeral ne ge ɖe Grikawo gbɔ wo be funus then me wo be funeral so akpɔ be ʋegba ge ɖe English me woƒe scientific language katã ʋegbe mi be econom wo be economy mi be logosu wo be logos ekpɔ logosu ye mi gblɔna ako wo be logos mi be you find a lot of ni ʋegbe le English me so English ya ye nye gbe yi ke te ɖe ʋegba ŋuti kukukuku mi be botany wo be botany mi be zoologo wo be zoology analyse wo be analysis bebo so ne tso Britishawo gbɔ Jamawo wo hã mi ga ʋegba ga de nu Jama gbe me fuu so the next eva nye Sanskrit yi ke Indiawo wo hã gake Sanskrit ame gali o old ni nka leko gblɔ ni Greek hã megali o egbe mawo ne ge ɖe wo egbe xoxo mawo ma egbe sɔsɔsɔsɔsɔ ai mi da o ka gbo ago alebe so be bade nu katã me mi be kɔm ba kɔm ɖe kpekpe de tu ma gba di ƒome mi be kɔm wo be kɔmputa mi be nu geɖe le gbawo me yevuwo ŋutɔ kpe be egbe hã zɔ kple fi xama ye nye ʋegba ne be ado gbe mawu yɔyɔ le duwo katã le anyigba hã dzia ʋegbe ŋkɔe le wo si mi be godu logo wo be God ekpe mi be Allahu ʋegba kpɔkpɔe mawu gã ŋkɔe nye aba ade adu ado ala mawu ŋkɔwoe ma
Eli maun ko so na usan to ba la ilaha ula ila ilahon no me ko na o ima akak ba ba la ilaha ila illallah Allahu akbar Allahu ya fiadu mi ba Allahu akbar aku ba Allahu akbar ala ba ba ma ya ko ba akbar me ba ye fetu o ba de fete me ba me yada o ba de ada so vagba danu ba okata mau yo le te fa de share mi cheve mi to share nti o bo fi mi ba wula o ba ge o ba wula ni mi to bloba wula wura o ma me yo na o to ba wura mi ba wula ade o ba wura ade ka ko wura ade mi ba desu o ba densu mi ba yesu o ba yensu mi ba totobosu o ba totobonsu mi ba nyansa o ba nyansa mi ba so ba domola dura shada ba domola aka ahi ba zu bota o ma ka nyaba ba dome yolo fifia wa ya gado ba ga adoki da ga gota ga mo kata ga da document. But that me that you are really a living legend. Eta madi maduka kule the konuto to bobe mi da wonya wo title ha me professor choga parent yazo. Na suka. Me professor choga parent yazo. O kabira baba. Ala ko yo na professor ala fogbomo. Awuno. Egba nyi sigbanto merci. Mona awuno savo nya ba awuno enye professor. No kata fa no ba awuno go ya make the no fa gunu yen we a few ozotri so awuno ya professor mi da okagbo ago enu yode nu sosoro wonyalo alo enu chona me wonyocho emia jochofe enu nanna wonyocho jochofe lo alo nu sosoro wonye dogbe me vana mawu so no do ni ona soga wo dole ya o soga pere mu Martin Adaglo Martin Adaglo na mi 20 Ghana cedis here na makeje Victor Nyudeka 15 cedis John Koblan Hoho 18 cedis Godwin Awuno ya gblome nelema ta nenye be akoyevu gon kwa should be Godwin professor Godwin Awuno 21 cedis George Wonzi 10 cedis here na makeje Victor Kofi Golo 20 cedis Joseph Wonder Joble 10 cedis Gladys Amenweyi 5 cedis Nicholas Gadakwi 21 cedis Christian Amegachi 10 cedis Togregation Ajaklo Togregation Ajaklo 20 cedis Patrick Fiato 5 cedis Michael Aite 5 cedis John Tonyewunya 21 cedis Germany 30 cedis Boaten Vincent 11 cedis Federica Tete equal Chukata okay masira tepo ma voilà ko fredi aponto Federica Tete nanami 10 cedis Peace Losu Allo Losu Peace Losu 10 cedis Atakuma Pasra 5 cedis Evelyn Nyakbo 5 cedis Rosemary Kublanu 21 cedis Samuel Ziga 10 cedis Emmanuel Amegachi 10 Ghana cedis Raphael Agbavito 20 cedis here na makenye Klupi Nuchuga 5 cedis Olivia Begba 10 Ghana cedis amayu nyame okele alodo wanaya ohante wa woto de sia de ko hanenamia adojijo na mi elebe do tete no wanaya
alebe wɔna alebe ale ko lebe mia keke wɔna ma wanya keke na mi so le numa ta de e o nye gba denu gba o kata ma fifi agbegboglo haveli eso magba mawu magba eli enya dagana mi glo ba esoteric okay ai kanya khha magba mi ba ezebonya exoteric ma ezebonya exoteric ko ba exoteric so language o ma ve exoteric ai amao nko yen ko kama o to so nenwa aka esoterica ne be agare ma wo fa gugluma no kata fa gugluma ko ya esoteric language za ga nada mi da umar kuna hafi mafata fa ma da kuku gara na da de gar afani gbaji amanya ba subo hawle gbogbo subo hayo kan majesi nwi ya wo fa de fia wa onye nyate fa ika de fia o manye be de fia ko o do motor kan ye ARS ika wo fa America nye ngogba ika he hayo dogu ya yenye maunu no la lo prophet ovenu ni be kare jibe lo agbe no ma de fiare ke tu gbova ko nya la papo wo na duaja anyabe na nyebe yehowa maunu a afa ya memie le fiape leti atonlia yike yevu gbo mi aglobo on the 18th May a wo bedudu to he ade kple konu to he ade ke leji yige de evedu fagologo ko ne be anyako kpota alaba wona ya ele gomajege chu memreda fianyiga adan oji no gekeke ka va sede kosida ugbe ile kosida indiga adan ma opapaga ida fa ma ba le shagbo ava chechime le wodan yo ma wonu gede wo woga be ejo konu wo ene yene na makanye gbedodora amado kwita alebe ado musedudu lambado kwim hena efe ya menono hagere efe bubu ma ye na ma kenya fufufu kple hajiji wole eji ige ye dede fiawo hehlen le dede fiawo hehlen ma mi ujesi dege na no enu yokata leji ige le fe ya ma enu yokata leji ige le fe igboma wole nu medege na mi am yokata wo die musen le gbedodora ma wokata wole wo hoge ye mi adon kwibe ofenu no la gan kele ngonoge ne wona ya eye nye prophet Edwin Koshi Oglehu wovenu evelie nuno la gan kele ngonoge na wona ya konunu yo kata le wona ya ma eye nye prophet Edwin Koshi Oglehu wovenu evelia yika eleji wona yo kata leji noge le anyako kema blo prophet atatai wona yo kata leji yige ne mi adonku ovenu alo ARS stop de fiara matu angle dada to ebe de fiade yike nyame nyanye eyika hajila yike wo na be na nevi mawieta funo no sile wo doma ye gblobe apoto ya ojige wanye nchu eya egba vanye hajila ganto kakia kele vanye gbaji ni makareji be hajila reke for now le votary ji kana to akoso kle apoto yike wo be na nevi mawieta aha egblo de fiare cho mi atogbi ke kuvai ike mi ona be papa vi ko gbede do nti eva me pepepe yeta nenye be ne dibe ya do acho de muse ya me ya do muse de ihe ya male be ye fonu na de said na jeji na wa anyu be le leti ya fe keke wenyi egbe ike nye memreda gba na dogu le anyakopota alebe mi kata nya kpero nti le wona to he ya o le abi he mablibu kata pe menye ARS to de ko kabo amede siade ka ano enye pon le gapopo ya ma va ne na ba se onu le ji yige gbododora de siade ke ne hia ele poge gbemagbe mi da o mi tro gbova sorry bebe interrupt you ma be mi agere mele tefe ya mi da o be bia nye be fonu cho mi afa gbogbogbo nti le bibrama na no yiji ke mi de ma bia ko va bia gbogbogbo o gblobe Moses le Bible ma nukata mi sebo be Egypt o nye Moses ru alebe le bibrama obedo oji ukodare kusi alo basket ma yo noto sisi ade jiva do tefe ma emi to gbo pe heko Moses amaka e wonye ye nko Moses a original name enye nko ka ya maka we cho nko Moses ne Moses ari nyame Moses Musa nye fa o mi sanya momo na nunya fa gogulu mai
nous le chien de Gagadem. Afi na nye ifa go a gadet atuma. A gare ifa kuma. Afi anya ni onya. So me zani nya momo. So na amu do na nu mi global mamu zenu. That me gare nu ama. Okle nu ama wo de ka. Momo je ba na da fo nu onti. Ukeke mi akli mi awo de ka. Afi ma afi nu nya vana. Ta mi so na nya mama kona describe na higher knowledge beba amu ya vedo amu se kwa yeba hikamata se na at for non tu ka kreifa se go se yi utu no do na je shikuka enu aso do mi baba na amu se amu do na nwa amu ya vedo amu ha amu tado apa na gere noa fa goglo na mu do na noa ne ma fa be ma mi do na ma so mose a konye mose nye nkwa akai grika okwa grika nreshia de ko call mi aboko da esre no me ba mathematicos me ba funus so you can multiply it. So Mose me onya epo Israel via ode me no Babylon Israel via utogbi Abraham plus Sarah oba ma wo be yo na yira yo na zu afa yo na zu la afa aba yi ba fiada ko le ya fo wa do re mi abo so amenia also he over mi ho alaba yo va hoeva mi ko eva ni alaba Israel no mianti hu asro Sarah ma gba ma jivio ake mi ko yon mi ko eva ne mi ko yon ma ibo pere ni haga yo mo be higa okay Sarai over Sarah aka Sarah means eternal mind okay haga jizo popo manya glo so mi ko yon one eji Ismail ni akova ba ni slave kluvio nya okay so Israel vio ni hezo yen ba mi ko no na wa o ho za baba yo akwa ale o to shemti ale yo no yo fi o to wa klu yo so o to evanya kabala Judaism fifila le Israel vio ko si kama Christianity va do so Ismail to ya evangelize Islam okay so ni evangelize ba miezo so Babylon vai Israel vai Egypt Israel yo o ga plomiro la be mi va religious brothers fima maganya no fima zogbazuma o plomiro va ka kanu ni Israel yo no re shia de mi kona wa o tri aleka o trigbe abazo to be ozu to ka o ya be ka o to nya na mi ama ha o kwena wa ko so for chona mi ko be de ba mona mi numa o mo la e mi to bi o so nko be Hebrew awo nya Hebrew a menya ni nko yo hihama hema Israel numa o ma mi to bi o so nko no be Hebrew awo those who have muddied up and confused the mind of mankind Hebrew ma eva so Hebrew so numa o mo la mi zo va Egyptia o klo mi over ba story over glo ye ba Yosef the dreamer over Yosef Dracula ye o Lazarus akala pai story ko yo glo ba yo ko ba menye do yo di va do le mi agbo le Egyptia bomba nani zo fi yo ve over mi dokluvi yo etu pyramid mo kata va mi to go pyramid tu ho so kaka ni ga Ethiopia kaka oyi kaka Madagascar ha va tu pyramid rafma Israel va tu pyramid manawa ayo ka pyramid made ga mo be pe mo meliu cement mo no anyo le ko wa fi ketu ma o technology ya mi to bi o zan ba se fi ma de kama nyi o ma mli ma o chire amni mai
Memang lo sampai mau kata-kata bukan udah exact. Jika no dironi dia mak fikir teknologi mereka manyu. Pakai Israel ba ya way to pirate ma. Na mi saya ba kulvio na. So no gade Israel ba. So mo se first story ma oglo ha. Ala pai. Eu vade. Mie koye va na oda Babylonia fi oklo mi ro va fi. So eu va me ga ko me o ga le mia o ga na don ko ya Israel zo so Egyptia. Moses vai blom no bono vai blom the desert for 40 years. Beno da shi was mountain afia gloira afia oina. Na pol na Leviticus chapter 17 no get the practice get the levama. Aba no ko fuba. Even ni dama ni ma voodoo da practice. So puis ko Moses yanko ahi modi ya fa modi agba mi so nko na ya ba Musa metotogbi akoso adenli amelete pe agba kple mida o kagbo yikenye mi akonu fiela mi amechichi o kele benyigbaji ke susulo si o susu goglo de mi akode konklu mi akojojo mo nyawo ma eye le mi gbo egba le gafofo yawo ma wona e wo mi la gapo nya e pere mi anti mi apaka koje si kenti na to pere mi tu aye anya 0243408086 0243408086 eye enye gapo mon gapo enu ike na tun apere mi anti tui gbagbo na be mi apete pe afafa mo le bobo yeta jagbagba be wo hana pere mi anti mi to evawo mi pere mi anti alebe wona e kele se nya se sem na o aha man gbogblombe mo folu to domiare ti amaro le enyaro bi enye be domiade wote zane nenye be katalefu de na ha nenye be katalefu dem na uzane ye nenye be tala moduma onde kala etadwa manunye be zigedia amado lia nenye be de ditontia ewo be etadu na tame ye be na no anis atike kukuku mo numo nenye be atike kuku mo numo va mawa nenye be va mawa elefu dege totonto yeta jagbagba be esia yia na no mi ape domi ke yomo le be shombet ultimate na no eya zam bebe to kuku de ma nenye be etale dum yozube na no amachi o plan esia yi be na tale redu kwa plan machiwa me gba va deji o never machi ma va mauvo ne tabale dum va po tablet ma lo atike kwima wo egba fa de funa ta nenye be tale dum se sin kwa mi hia ko nye be shombet ultimate na kasareko na sisire ongonu tepeya by adawa popo be adum egba akpo etaduduma ejojoge etaduduma katakpa ganto lamva me ko ewonye tama gbogbo fe be na tu do fe va na va do afo kwa no nwie to ko nye be ami yo kata sim na la twabie dara joge na na si shombet ultimate ne sia mranyi san hafi na 4 by 30 minutes alo minute adawa popo bla eton akpo be onono ma totroga na ba leke ne lene yene ne make me gbogbo fe be miano alo miato yo ke o fe dawo no le davun ko da na no ngem ka frazi gbozi to pepe madame ji ado no tam na wa no za shombet food o fe ka fo jesu 0243 0243648579 0243648579 shombet ultimate opo bule chacham ne popo bua enye private castle ikenya yevo be salon castle yo so yesema wo we call enyomi and the kaikele domianti ne be ne kerenti ne nkomete na wi we aglobe ne la mi di kwa ebuo no le nufu ma akpo be asebo be ultimate alo ultimate ala be ekpopo sese na tana mo kerenti ko globe domie di melani ako evazu nkone nuka domia ultimate elefia se alo amachijira pe de se ade 0244 0243 648579 0243 648579 miafo ikawo na be Isaac Adedinawo 10 CDs, Mabel Aglago 10 CDs, Adam Asafo 11 CDs, Walanyu Kujonu Alokujanu, okay, 10 CDs, Joseph Yao Ajawula
10 Ghana cedis. Jakpasu Prime, Jakpasu Prince. Yanu mo mi jagba be no me ne de nam sia. Jakpasu Prince 10 cedis. Ye na ma Kenya Kobla Mohammed 20 Ghana cedis. For Victor. Okay, when you for Victoria Lunuka, Victoria, okay, Victoria Hato Gidi. Victoria Gidi. Then I mean 10 Ghana cedis. Ye na ma Kenya Peace. Kuwaye, alo Kuwaye, okay, Kuwaye obina ngono 10 Ghana cedis. Ye na ma Kenya Kutronu Dadui Felicia 10 Ghana cedis. Wilson Kujo Haji 20 cedis. Ye na ma Kenya Kujo Fiagbe 50 cedis. For George Wonze 5 cedis. Ye na ma Kenya Thomas Jidodo 10 cedis. Victor Wamede 100 Ghana cedis. Ye na ma Kenya Fo NS Wala 21 cedis. Aisu Janet 20 cedis. Set Saluma 20 cedis. Emmanuel Asiklashi 20 cedis. Ye na ma Kenya Anthony Yaosegbe 21 cedis. Nicholas Aivon 30 cedis. For Nicholas managbe fianyo masanko uditi. Ye na ma ke maglobe miadada ike oyo na be ewe gbeve. Ple esron ike oyo na be efo gaswe. Yo kata le today kofa. Obene yo wa mauna echo igbonye yo fe vi fe birthday alo fe jigbezan. Obe yo fe vi ya eya nya gifty nyidavu ne bele ne kpom ga fufu ya ma ojila eno ple to ikejiwa ikenya efo gaso ple medada ewe gbeva obe ye obi ye ho ama wo fe agbedidi na o chojora ike gbona enye ojigbesa obe ye ofe didi ne be pepere nwi ke wo mi o le na be vi na bado yo kwa fodum ala bena nyebe yo ha yo chia aleka yo parenti o ye otara doa wo ha na kpere yo ntibo yo petara na onka na nyole eta na yo gift ya ala suku le kumansi obi ye ho ama ofe agbedidi na osia sister gift me da o me gbova egba elenu fom chu na no nti gbogbo a amerefa bebie nye bebe nyicho na fonu chu ese obe na fonu chu se amegbe topa sanwu ebe na fonu a nenye be amare dibe ya bia ye fese mokaji oleba manato hafia bia fese ye tefe kai obia se tasele ni ko jaye ba tafave bukodi me o kafa afi fudala odi wo ha amonya mi be atan yiro gbo o yo 7 now mi premier rose fili yale abale ni premier 0 fi ana o satan va mi premier rose so ni ko ma glo yen be o maga yi de bukọ gbo egba mi o bukọ ha o yen bukọ le to ma fifi afa kama gada o maga se afa ma le ko o su ya o nya o ga ke be na va yu o se be o va funu to fama me le bobo mata fudala o ya na va ko la ko yen premier li fi o ye fudala global amenya onya be no yo sa o sento no fo ge ko direct so no yi de fudala o bo fudala mo bo de o mo bo la fa ni gbaji odi o fifi o bobon fifi agada nyon gada magada o va sa nyon o son ga ka fifi a so va gagam de ma ne gada anglo ma ko fudala o so bota tata va na nya bo fudala ma o ne bia o sevo ye o ponu yo kata jo na bia li o sa fudala magada o metelie se odi ha magayide america agbo ko ogule no leka ko na chipo yi ave uru ne ya fi ogule na wo gayide tafa bubu na ga abe ganyama kan sega no saga va gulu nyama kan na ado ya atetafa ton afi aya forege
now na be a woni a bia amahe woli sena kpon ba makawi laki wini laki zo laki zajine magasu bodaka magasu a chichi kwa va wu kuku donwo ko yin donwo goma ne vanya nya gbonye be o le be na wu a amahe me ko be le agbla ma me kadeji ba mama e wo mo e de fedema me do gada afima akana wo nto na so ko menye gbonye ne va o alo ma bubu na bia me kuku donu okponwe amenya be ebenya yo kata gbom na la be le be mia se gome na onwe ye mia le oda sesese ela be pronunciation so alule enwo yo ma na yide dictionary ma akpobe gado le evegbeme amenya ha be enya yo gbom na la enya sesem pepepe va evawo pe ebe vegba megale suku ga wo ma baleke yo wo vegba va yigba nanu tamo kaje ma mi dawo metenti rurugam asusueta wava mi dawo ya modon education uta metenu pofuga ya be go interrupt anu yezo ebe ma woni me va be no true mi afa gba okatanga ka fa gba na va nye gomodo pana gba okatanga le ganafia ni wo syllabus ha dare ni suko ma education reform ame aba ma be na ame ma bi oba mi da o menye yiya no kole kweta ama ha no fa be ono no ga do jikole tinyo ame aba ma bi oba de nko Africa tefe kai wo chu fo nyina na gana do ntigba next week ni mi fa na do emanti e ha ma bi oba Kristo to enye ye de na Church of Pentecost now ni me di ma yo nko ya aba to kuku de ma e ya ba Kristo to na de le gbadodo rauma gbadodo ka enye adodo to amweju to do gbara be le poro mi o de konu to bi fo chidi Kristo to abe Pentecost to wo no le gbodo ho ma wo do gbara pe musa o do la funu o gbogbo in the name of Jesus mieto alakuba to ko ngunu ko abe le gbodo ra yo e kai nye gbodo ra do to e ke chona yina da ma ugbo kaba sona kaba enye chifodi cause when le de konu meta ele chifodi gbogbo la lo enu a akore hose ha bomi hose o zami le de am beto to woli afi ni he ma bo ma wi ha o wo mi a wo le mianti ayi wo le mianti a wo fon be mi wona mi ale so ma you hose over the Godian religion and human religion Godian religion ayi ka nya mi ato la veya mawo ayina veyo wa lo na o to va ga glu no ba alo nous amaji ba mi wo hayina yo mi wona yo le ka mi danu ira fi mi wo hayi so wo on to glo ni na le ne o yogi ha o glo ba mi na ha ko chi fa afi ne ga ko ro glo wa hayi afi na ba ko no ada fi magoji ale ne ko gari hi so on to obiana aka bedodora hale chochi homa egma mawu no nko mabri hoho be va yi ya mawu ne nko nwao ne be atsun na ne le mawu fa buma ne nko ma ha nye mawu soni le gomzama na nyenyu na yue na mawu a eso ge no maka ta fe chifofodi nyo chifofodi ama ha ni ha ko ha mawu soni no na yue ne ko ko ge no maka now chifofodi are po ni machine mazam ne la ni ma chip ne da ma fi ya chip me da ma chile ma chia ko ne fufugiri afi o de ma wo kaba chilo de mama na kaka na tashiri ko ezo kaba 1 minute le China na ma ko chima ne wona furi ne yoa ma wu fa se ha o bana ko yo ya yema so ina ya se yo ma won ko pan ko region diale ko edoga kaba e ba bia nya be ya be Kristo to na de ya to anfochi de ya ila ya gbo ma le bana fo sheri la mara ko na mire Kristo to mi si yue Kristo supposed to ko na vina mia ni
l'enfinoué. Miatogio, forcément, le mien, c'est si que vous donnez à mieux, quoi, fi, aussi au Christus, vous voir quoi de miatoda. Nous, à miatogio, d'arriver, allez, ma ou ben yo, mi win nama, me blohoba. Christus was woman, Abraham, Christos was woman like Agbeya Mogbo, but I mean, 1 minute, I'll add about for the cape, Mogona feel like Alaba, Maduka play me. Mida mitro bova ebe ele no enyare blom me baba Christos was woman agbe na mi Sofia go jire fo mawo mi na fiaji pia o mi no na fiaji pia na gben mo fia go jia fo mawo fiaji pia ele nye dumia na fiaji pia re mawo fa ji a shikelie ma mawo to ya fo bona fo kaka ji ma fiaji pia ye fa ji a shikelia alaba fiaji pia ye magnetique un fo mawo fo agbetua no afia go lanti lama mi ga to ya fme ya fiaji pia o mi no na alaba mi le benefiaji pia o okla a days or some mawo okata la ni bangi afimi eva o ya adao okla fiaji pia so na tabi le benezipia o mi le benezipia okla adao mi okata ko mawo do dadi ko mi le benao adamia dudunu ya o dadi ba mi yo ye we mi tore nti mi ga Kristo to ha mi fo chi adi mi da mi ase le tepe ya apato ya be enye ukata blom na lanya tepe tututu e wonye ala be foresta tepe le kpore ma anu ikamion na be fusis a ye vo le gba be fisis apo mu chonu bobo vonye yi sitrelenti Mohammed alum Mamudu Alhassan na mi 10 cedis Benjamin Kosi Ngbega na mi 20 cedis Israel nananu 10 cedis John Gameji 10 cedis Fufu Ahiale 10 cedis Vincent Akakpo 20 cedis Prosper Azaglu 10 cedis ye na makanya Antoinette Ako 10 cedis Maswell Maunyu 20 cedis Moses Gale 10 cedis ye na makanya Yauli Egbon Nyanwi 20 cedis David Hogli 5 cedis ye na makanya Danka said 3 cedis Mensa Agom 5 cedis ye na makanya David Tengi 11 cedis Paul Jompe 5 cedis Janet Mensa 21 cedis Medie Mazamon Pokwe Anabe Miele Godoge 18th of this month de Anyako Bota Yebo Boblobe ARS store anu yokata jojom de heheyam eya fufu yokata jojom de heheyam miele anu fogachoti 18th and 19th ikenye memre akple consider jagbagba mi adogo de kota ye mo blonfia be sofogan alo maunu no like wana yokata la tata no ge ya nye prophet Edwin Koshi wo gbloho wo venu evelia ye na de makeme be domi ke lega fufu ya menye shombet ultimate ayenye domi kele megba na mamreke na blow be domi ya anu sesem na sia ele jofu amene na no zamu ele woti gban legbelem shombet ofo kafo jesi 0243648579 0243648579 na yehu amawun anyi chokosra igboda gododo leti emene nyuna mesiam bye bye. Truly African.
Adolfia Tohena, Mia Fenupolao, Yagade, Demia Gastrono Cho Amagbe Doda Dango, Togbe Hoda Azamati Evelia, Ayanye Donunola, Le Shekina Heba Clinic. Makarejibe, Shekina Heba Clinic, Fifia is a household name. Ike maglobe de vike kia ke ko jiegbe ha na watu apono kwa na yo be Shekina Heba Clinic kwa enya be togbe hoda zamati evelia eya nye edonu nola bia nye be no kaile for them now dolele for me vi kaile for them now